O satung jorani marno. Moso bubar songsa haini khamchari ma thangsi bwle, hoki songma swkhe. O satung marno. Sarigo bo berma rok paina rang kwrwi, moso moso khagwi se dogano rwi je mamani berma 200 ma tukbanai. Tong jala bai moso rok songsa kagoj khe maliya je mamani. Paper tubjai goi ma susinabo. Ma ba ano rang songlam tin ter no yang bwrwi bo kok rwjak gas khe rwna hinwi thai ma nai na. Baba! Baba! O yango sei. Uta khe yango. Bari o, bari o. Oh. Ta mama rang rok chaya khude. Mama o sao se loan rok rimani tese naising naising ta. Tabuk o loan rohorwi sap rang aro khoroksa bwswk kwrwi kha naro. Mama no bo loan loan akai suka. O hamjak je rohor khnamani 200 chukma kwrwi bo tongkhor hodi. O mama borok 200 hinwi rang manani. Nini de moso rok se khakma tongmani, rang kwrwi hinwi moso phano phalainai, berma 200 rok nainai hinwi tongmani diba. Rwkma ang kheno muskhe rwnai ta, ta ode mode rok bagwi ta khaina ba. Ang buino recharge khairo dorok se, tongkho 200 rohordi, ta hin to. Kwrwi ma nok sukdiba habwi naidi, nini diba rang kwrwi hinwi moso kwlwi rok khakma tongmani. Ba kubui no hosole mama no. Bwskango ani rok nogo kotor phai goinok bai tong, aphano sramwi suri bai sidi. Mama nwng bo aswk kwrwi na bai ta khai ta. Kwswk kwrwi hwnkhe akhro bo boro manwi rohornai ba. Nini amtwi rokno ta sachi ta ano bo. Kwrwi hwnwi uansugwi saman se nini abo ano. Ma tayang nani chathwi pai je tabuk hai kok khai tong. Nangkha ba latrine bo pungduk tong aphano ma khimnai te. Bani a nangni kok khna bai aswk sapai ano. Tamo ani khna ri wano a takhum je ma ma kham tong phalwi. Masa khe kok sano norok. Takhum no phalwi tong, kuma bukhuk bari jak dang tong, abo ang saimanya busugo nang nango ang. Takhum kok. Borok musu ma no, rang kisa kisa thang khe, tai tong rw hani biya rok sak nangya ta. Uansuk samang bo ano. Rok mani phano bwrwi no recharge khai rwna male. Mamuya aro bo tak tak khe khairok nela. A rang rok bo mathai mankha ta bwrwno tubujak bai sidu. Bora tai ano manani wngkha. Mo dogan baki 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 rang samo taklai tekto kwlai sukha. Sak sak khai bujak hasing si obo. Rwnai sakla khebo soma din rwnai saka. Aswk buchi angkha buini bwsang bwsang sana muchung kha ba. Kisa bo uansukma kwrwi tamo. Tao je ri man ri paikhe tai nanani. Tai dogan phano nasiya ta. Mo dara no khe dara no thangwi se. 600 phone phone man nai nai gini. Mo tongwi lab kwrwi. Ri ri kwrwi norok bai khe yakang masa. O dara no to tono kwrwi na phone phone ya. Ta phaisa ro. Nwng or tam khai. Moso khak tongmani. O ma ta masuk rang kwrwng tongkha bo. Ta moso rok ma phalna chwng tong si haja. Mo rang sana phai mo tini palang lagla. Moso khakjak no phaio. Ui hape nang to mo saibo mananya. Tamo se rang sana phai kona. Borok manthai rok sanjak kona borok rwthai rok wng khna ma. Mana liya pala. Bodara kok khom tisi kisa rang rok se chakha khe rang rok hokdi. Tasing se masa sanai jol jak thamani pha pha rang ri meya hinai. Temsa sanai tong phai kone de. Nwng bui bai sanjai tong, sanjai tong, ani bwthai se rohordi, ang ani bwthai se sanbai phaio. Rohordi tong khe 600 se to tong. 600 hinwi rang sanwi dokho nwng. 600 phano rang kwrwi tabuk, moso rok khagwi sargo dogano rwina hinwi tongmani da. Moso rok khak tongmani da nwng. Nijini manthai sana phaimani aswk hai khe sa. Nana phurle sira kaham kaham bwlasa. Akhe se nai tiphu. Nwng se nwng sijai se magla hai khe se ang nokno ri. Nono soja phaijak nwng sati bwlasa na phurle. Patal nai paikhe hai kok kwtal kwtal. Norokno le ang wanajakha. Momtwi borokno rw. Nogo rang songna jagwi. O bura buri rokno phano songna jagwi. Ang nogo phainani yok khamu. Obo khe tu phaijak glak khamu. O ma tawlo bwrwi bura ang kogo thangsi o. Naphur bwrwi bura wansuk na ring rasa. Naphur lo kaham kaham nai pai nai pai bwlasa. Rodi jesuno nango. Biyang biyang kok ta sadi. Tamo nang kok bidal saka ba. Kwrwi sabo kok buchiya bwle. Hingke ba haikhe bo ma saka ta. Kwrwi himano khe buchidi ta. Tongkha sir na bwlang bo. Tam biyang biyang kok saka se. Nanya di gang nono punja masa tongmana sobre tam thajinai. Choro choro thani aphur 3-4 hajar ni bujnai paijagano. Rohna khe rohodi tongkha khe kok kwbang ta sadi. Hain bui duan bang khe thai aro hain biyang biyang saro hain tension khai tong. Niya khe der lai drop ngan twi khini khini. Tam biyang biyang kok saka tamo dera nani kok sai tongkha. Tam hain amtwi manthai rok hain phal kwrwi mano hai da. Nai tang bo. Dera na kalai pho ma dera lainai. Je nono kok sama motwi le, nono tongmo tonglai khe norok mai masa lai glak. Mai masa wng thele norok bai abo khe tonglai khe. Asa sa masa yana kini khe bohok ri khai tongwi dingke. Asa kok bo ta sijiri. No tong horo hodi tam norok beng beng tam kok sike de kini bohok tong horo hodi. Kere ma bujiya tong ma bujiya bo. No tong horo hna ba. Buyo rang pherang rang chinta rok lai bisi kota. Sere phur pori jak liya. Ama song ba song pori phur sira ai bag tima kha khar jagwi. A bag ti khar ba te kum phal lap rikha da godan sini sini ja. O a bui manthai bo. Lala muchungo. Chukya ba rime ta. Nuhuri tongo tangme mai obo hain kha. Bal hamya rok ba. Ako. Ang sinai sama kana ma bui ba. Manthai bo sampai asle. Ani chalai ta. Bini ron na nya koine. O tam dara ni rabo kharbar kharbar skona kona kharbar asle. Rohori tong ma tam kam nang tam chara hai mansuk tong. Oma tao khna bo khna se. Kwrwi, kwrwi. Tongkhop tamo angkhop hai khe tongwi jadi ba. Tabo sai sai chwng haino sabuk ma tongo, buino rang phoro solok sanjak rok hinwi. Tamo kubui rok sung liya, wngkha riya khe riya no nangya. Nini punja mas mang ma tongmani, mas twi sobar langkha ang. Abro hamya ta wansuk ano. Langkha twlang de nwng an pun tup sini ya, buin puno twlang thani. Tang du, saikung dar hor no. Tu 49 ya tu 99. Saikung dar hor no la asung buje tungba. Do. Ta pereng hung le, saikung rohor no. Dogo line, dogo line, dogo le. Mutu mano na. Wang wai thang ya kakha tang khe bwrwi bara aswk pere, tong bwrwi jaro bo aswk rikha no rikha no. Among dani tam bung bung song khe aswk rimi edi bono.